Tamni hinba bororokni langma belai khe morok, tei aboni bagwi nangmaswk khoroksa phano riui man ya. Chini Kaitor langmano snamnai. Aboni bagwi bo saui mano, chini o langma bisik se morok. Swngdi Kaitorno, hinkhe sai mannai nini o langma bisik se morok. Kebo phano sai manglak nini o langmano twi, tamni hinba nini langma snamnai wngkha Kaitor simi se. Jora jorao chini o langmano twi chwng bujiui pai manya wngwi mano. Aboni bagwi kwbangma bororokno nugo, chamung hamya, ningmung hamyarogo klaiwi jorano pairiui tongmani. Kwbangma borok hamyarokni uklogo rwktharwi jora pairiui tongmani. Tei kwbangma bororok sak saichung yak tisaui langmano sachuui paimani chwng nugo. O langma bisik se morok, aile kebo phano sai se manya Kaitorno karwi. Chini o langma tamni morok hwnmale Jisu Khristo boni thwi bai chini langmano paikha. Mol brum brum kwthang tongnani bagwi, mol brum brum paiphlaiya langma mannani bagwi. Chwng langmano sai manna hwnkhe Jisu Khristono sai manna nangnai. Jora jorao chini o langmano twi chini kwbangma personal view tongwi mano. Phiyaba Kaitorno, Jisu Khristono sai manmani bisingtwi se langma tamo chwng sai mannai. Tamni hinba Jisu Khristo wngkha langma. Aboni bagwi jorano lairiui ta tongdi, tini tongkhe khana kwrwi. Nwng buphuru o swngcharno maya kalangno kebo phano sai manya. Aboni bagwi nini o langma morokma se sai mandi Jisu Khristoni bisingtwi. Khoroksa nini o langmano mol brum brumni bagwi khatina bagwi langma rilangkha, thwi rilangkha, abo wngkha Jisu Khristo. Bujidi, sai mandi, nini langma bisik se morokma. Khajani takhuk tei bukhuk song.